Mina olen Bianca ja nagu sai juba öeldud, ma töötan Tallinna Ülikoolis ja Tartu Ülikoolist keskkonnasotsioloogina. Ja täna ma tulin siis siia, et natukene avada seda heaolu teemat siis keskkonnaperspektiivist ja loodan, et see pakub piisavalt sisendit inspiratsiooni, et ka edaspidiste arutelude jaoks. Võib-olla taustaks veel, et näete küll, et keeruline perekonna nimi, et mul on saksakeelne taust, et siis kui midagi jääbki arusaamatuks, siis andke märku, et ma ei võta seda pahaks. Nii, aga hakkame siis pihta. Et tegelikult nii nagu teiste ettekannete puhul oli ka, võib seda teemat väga pikalt lahti rääkida, et ma tegin nüüd väike valiku, et millised on need 3 teemasid, millele ma tahaksin keskenduda. Ja alustaksin inimeste ja looduste vastastikutest suhetest, et kuna see loob nagu selline alus, et kuidas mõelda siis heaolu siis keskkonnaperspektiivist. Siis peale seda keskenduksin ebavõrdsuse ja keskkonnakriiside vaheliste seostele ja lõpuks see tekitab siis küsimus, et kuidas saab siis toetada heaolu keskkonna vaatenurgast lehtuv, aga see on juba ka üleminek arutelule, sest et ma saan aru, et see on võib-olla ka asi, mida teie siin koos laudkondadel hakkate edasi arutama. Nii, aga hakkame siis pihta. Et kui me räägime inimese ja looduste vastastikus seostest, et siis tegelikult saab siin julget põhisõnumina välja hõigata, et võimegi näha loodus kui hea elu alus, et ta on selline taustsüsteem, mis aitab meil inimestena ja ühiskonnana toime tulla ja ma natukene tahaksin avada, et kuidas ta seda teeb, aga kindlasti olete kõik seda oma elus juba piisavalt ka kogenud. Teaduses on üks variant, kuidas sellest räägitakse, on ökosüsteemi teenuseid. Et võib-olla seda sõna on teil ka kuskil juba ette tulnud meedia aruteludes või midagi sellist. Aga lühidalt kokkuvõttes võiks öelda, et ökosüsteemi teenused näitavadki, et kuivõrd palju hüvesid looduslik mitmekesisus pakub meile kui inimestele ja et neid hüvesid ongi seos või ongi alus tegelikult meie toimetuleku jaoks. Ja neid hüvesid või teenuseid on erinevaid, me võimegi neid 4 jaotada. Varustusteenused, et näiteks kõik see, mis loodus meile pakub, toit, vee, puhas õhk näiteks. Reguleerivad teenused, et mis loovad seda taustasüsteemi, et näiteks kliima või vee kvaliteedi, kultuuriteenused, et kindlasti see on ka see, mille kaudu võib-olla teie kogute loodus, et just seda, mida ta võiks meile anda meie füüsilise ja vaimse tervise jaoks. Ja kogu selle nagu taustaks töötavad siis tugiteenused, et mis on siis näiteks aineringed ja mullatekked, et mis võimaldavad kõik teistel teenustel oma tööd teha meie heaks. Ja kui võtta siis seda inimeste tasandit, siis tegelikult rahvatervise ja vaimse tervise uuringud on näidanud, kuivõrd mitmeti loodusega koos olla või side loodusega tegelikult võib toetada meie tervist. Et nii füüsilist tervist, et võimalus liikuda, värskes õhus aega veeta, värske toitu süüa, et nagu me siin oleme saanud mõnusasti teha ja võib ka toetada meie vaimset tervist, et aidata stressi maandada ja see ühendus loodusega tavaliselt aitab ka meil omavahel tugevamad sotsiaalsed sidemeid tekitada. Lisaks sellele ma ütleks, et see on loodusele mingi väga hea nipp, et tegelikult ökosüsteemide peale mõeldes, et ta võib ise ennast taas toota ja reguleerida, aga ta aitab ka meil olla temale abiks. Et mida rohkem me looduses aega veedame, tegelikult seda teaduslikum me tavaliselt saame. Me saame eriti otseses kontaktis näiteks aianduse kaudu ka neid oskused, kuidas looduse eest hoolt kanda ja mis teadusuuringud on ka näidanud, et kui me oleme tihedalt loodusega koos, siis meil on ka suurem vastutustunnet, et mis on nagu meie osa selles
et looduse eest hoolt kanda ja keskkonna ja kliimamuutuseid vähendada. Nii et selles suhtes ta aitab meil ka teda aidata. Kui me mõtleme Eesti peale, et siis tegelikult ma arvan, et kõik olete ka võib-olla sellega peri, et eestlastel on väga tugev loodusega seotud identiteet, et paar aastaid tagasi Eesti keskkonnateadlikkuse uuring nimetaski eestlasi prügi sorteerivaks metsarahvaks, et ma ei tea, kas võib-olla olete sellest kuulnud. Sellegi poolest, et näitavad ka siin Eestis uuringut, et ka siin on meil see nagu otse kontakt loodusega vähenemas või nagu on ka siin näeme märke loodusest kaugenemisest. Üks näite ma toin teile siia kaasa, et peaaegu 40% Eesti kooliõpilastest on öeldud, et neil ei ole olnud viimasel aastal ühtegi ainetund näiteks looduses. Seal on ka mõned päris palju muu taustaprotsessis, mis tegelikult tekitavad sellist looduse kaugenemisest, et näiteks jätkuv linnastumine ka Eestis, et kas sellest oli eile juba jutt siin omavahel. Ja mida nimetatakse nagu selliseks põhiprobleemiks on, et selle kaudu siis nihkub meie baastase, et see tähendab, et kui me ei ole enam niivõrd otseselt loodusega koos looduses, et siis me võib-olla ei tea, milline see näeb siis välja metsik loodus ja ei suudagi, ei pruugigi tähele panna, et kui midagi muutub ja kui seal võib-olla on mitmekesisuse nagu vähendamise märke. Nii. Lisaks sellele on loodus aga ka mitte ainult meile kui indiviidina oluline, vaid ta aitab meil ka ühiskonnana toime tulla ja toetab, on nagu selline taust, mis toetab meie majanduslike, kultuuriliste ja ühiskondlike süsteemide toimetulek. Selleks on ta teinud siiamaani suurepärane töö, aga ka siin on piirid ja seda on tavaliselt käsitlenud selliste maa taluvuspiiride kontseptsioonide kaudu, et mis ütlebki, et keskkond ja loodus küll toetab meid, aga ka temal on piiratud ressursse ja tal ei ole suutlikkus, võimekus siis inimmõju eksponentsiaalset kasvu niimoodi edaspidi toetada. Siin selle eksponentsiaalse kasvu all ei olegi möönud ainult see, et rahvastik kasvab nii-öelda globaalselt, vaid see on ka seotud sellega, et kuivõrd palju ressursse rahvas kasutab ja kuivõrd palju ta tarbib. Et see ei ole ainult üks ühele, et mida vähem inimesi, siis on probleem lahendatud, vaid tegelikult on siin ka palju teised küsimused mängus, eriti ka see, et kuivõrd palju me tarbime siis looduse ressursse. Ja see näitab või tegelikult sätestab ka, et kui me ületame neid piire, et siis võivad juhtuda ebasoodsad keskkonnamuutused ja need võivad muuta pöördumatuks, et me ei saa siis enam intingimata kontrollida või neid hallata kõige parema tahtmise juures. Ja nagu enne ma rääkisin juba ökosüsteemidest, et siis kui me ületame neid piire, et see tähendab, et see, mis ökosüsteemid meile heaks võivad teha, et see on siis oluliselt ka häiritud ja selle kaudu ta siis mõjutab ka inimeste või meie ühiskondlikku toimetulekut. See on siin üks väike joonis, et mis näitabki need 9 planetaarset piirid. Ta on 2023 aastal, sel aastal olidki nendest juba 6 piire ületatud ja viimased andmed 2025, mille kohta ma ei leidnud eestikeelset joonist, näitavad, et juba 9-st 7 on sellises seisundis, et need piirid on tegelikult ületatud. Ja seda kontseptsiooni loodi siis 2009, tol ajal olid 9-st 3 piire ületatud, et see tegelikult näitab, kuivõrd palju on halvenemas ka see keskkonnaseisund meie ümber ja see suurenemas see ressursi kasutus.
Et selles suhtes, et ta on selles suhtes väga ilmeka, et toob silma ette, et see on asi, mida arvesse võtta, et kui me mõtleme meie ühiskondliku toimetuleku peale, aga ka meie nagu selle rahvakogu põhiteema peale, siis inimeste heaolu peale. Nagu te vist aga juba aru saite, ei ole see väga lihtne väljakutse. Ja seda tegelikult on nimetatud ka ülenurjatud probleemiks, kuna need samad süsteemid, mis on põhjendanud seda ressursside ülekasutust, on ka need samad süsteemid, mida peaksid seda lahendama. Et see on omaette suur väljakutse. Eks see tähendab, et peakski jõudma sellisest ühiskondlikust mudelist, mis meil praegu on, mis kipubki ületada need maataluvuspiire selliste mudeliteni välja, mis jääkski nende piiride sees. Ja see on väga suur väljakutse, kuna just me toimetame nende süsteemidesse, kes on osa sellest probleemist. Tahtsin veel siia lisada, et tegelikult see on ka Eestis kindlasti probleemiks, et me räägime, ma olen siin väga palju nüüd rääkinud nagu globaalsel tasandil, aga ka Eesti andmed näitavad 2023 andmed, et ka Eestis ületatakse nagu oma ressursikasutuses need maataluvuspiire, elatakse praegu nii, nagu meil oleks 3 planeeti. Et selles suhtes, et ka siin Eestis keskkonnajalg on piisavalt suur, et seda arvesse võtta ja sellega midagi ette võtta. Nii, et see tähendab, et tegelikult need keskkonnaprobleemid on väga tihedalt seotud ühiskondlike väljakutsedega ja seda läheb veelgi huvitavamaks, kui me mõtleme ka selle rahvakogu ühe peateema peale, mis on ebavõrdsus, sest et ka siin me näeme, et keskkonna teemasid ja ebavõrdsuse teemad siit on vägagi omavahel kokku põimitud. Ja ma tahaksin nüüd natukene lahti rääkida, et millised need seosed, millisena nad siis välja näevad. Üks aspekt, kuidas need seosed nii-öelda avalduvad, on see, et just tavalised vaesemad kogukonnad on need, kes on keskkonna ja kliimamuutuste ja riskidele kõige haavatavamad. Et nendeni tihtipeale jõuavad need mõjud ja kahjud siis varasemad ja teravamad. See on ka seotud sellise ruumilise ebavõrdsusega, et kes saab endale lubada, kus kohas elada ja kuivõrd haavatav on siis piirkond siis keskkonna ja kliimamuutustele. Haavatavaks teeb ka see, et kuivõrd palju kogukonnad on siis sõltuvad siis otseselt ökosüsteemi teenustes, et näiteks väikesed talupidajad, mis ise tegelevad aianduse ja oma toiduvarustusega. Et ka siin nad tunnevad siis seda efekti teravamalt kui need, kes saavad seda kuidagi pidi asendada siis teiste toiduvarustustega. See tekitab ka probleem siis inimeste ja looduse vahelistes suhetes, sest et kui me mõtleme, et ka meie ühiskondlikud otsuseid panustavad sellele, et keskkond ja kliimaseisund võib halvaks muutuda, et siis alati on see küsimus, et kelle huvidest me siis lähtume. Ja väga palju siis meie keskkonnapoliitilised otsused ja arutelusid on ainult, et siin on tugev küsimus, et kuivõrd palju on siis arvestatud tegelikult looduste huvidega ja kes on need hääled, mis nii-öelda jäävad siis, kes on need hääled, mida siis kuulatakse ja kes on see, kes võib keskkonda nii-öelda esindada. Et ka see on oluline küsimus. Et ka siin ma toin teile kaasa ühte Eestiga seonduv näidet. Siin on teemaks eestlaste kliimamure, et just mure kliimamuutuste pärast. Ja ma võib-olla pigem võtaks kokku, mida see siin joonistel näete.
et kliimamure Eesti on tõusu teel, et seda näitavad ka nagu pikaajalised andmed, aga siiski madal ja madalam kui Euroopa keskmine. Kui me vaatame aga sisse, et kes on see, kes seda muret siis tunneb, et siis me näeme, et see mure kliimaohtude mõjude pärast ja ka kahtlus, kas riik saab sellega hakkama, kas riik saab mind aidata, kas me saame toime tulla, et see on tegelikult kõige suurem vanemaealistel, väikese sissetulekuga peredel ja maaelanikel. Et me näeme, et ka siin avaldub ka nagu selliste ebavõrdsuse teemad, sest et need on tavaliselt just ka need leibkonnad, kes saavad vähem ennast ise kaitsta, et näiteks oma maja renoveerida või kindlustada. Ja neil on ka nagu see kogemus sees, et kui näiteks räägime suurtest toonidest, näiteks maakohtades, et kuivõrd kiiresti jõuab riik minuni ja kuivõrd hüredaks on võib-olla ka jäänud igasugused päästevõrgustikud, väga raske sõna, vabandust. Nii, aga et teha asi veel natukene keerulisemaks, võib öelda, et ei ole nii, et ainult vaesemad kogukonnad on need, kes on kõige haavatavam, vaid nad on tavaliselt ka need, kes põhjustavad keskkonna ja kliimamuutusi kõige vähem. Et see tähendab, et need, kellel on majanduslik parem toimetulek, et nemad on ka need, kellel on tavaliselt suurem keskkonnajälg ja see tähendab, et nad panustavad ka rohkem kliima- ja keskkonnamuutuste probleemidele. Et ühes globaalses uuringus on välja toonud, et 10% maailma rikkamatest inimestest põhjustab ligi 50% kasvuhoonegaaside emissioonidest. Et see tähendab, et ka siin on tugev seos siis majandusliku ebavõrdsusega ja seda eelkõige siis tarbimise ja ületarbimise kaudu. Ja rahvusvahelised andmed, aga ka Eesti andmed näitavad, et siin ka teadlikkuse kasvamine ja haridus, tal on ainult selline vahendatud efekt. See tähendab, et isegi kui inimesed teavad, et kuivõrd kahjulikud nende tarbimisharjumused on, neil on siiski väga raske neid vähendada ja vähendavad tarbimist tavaliselt ainult siis, kui neil ei ole piisav sissetulek. See ei tähenda, et nad ei tunneks ennast süüdi või nad ei oleks sellest teadlik, aga see näitab ka see, et kuivõrd tihedalt seotud meie ühiskonna korraldusega on see tarbimistase või need tarbimissoovid ja vajadused. Et ka siin nagu kärpib esile tegelikult sellised suured ühiskondlikud küsimused. Ja see on seotud ka sellise põlvkondliku õigluse küsimusega, eks ju, et kui praegu tarbitakse hästi palju nagu maaressursse, et mis põhjustades selle kaudu või tugevdades selle kaudu keskkonna ja kliimaprobleeme, et mis jääb siis ülejääkmistele põlvkondadele. Ja ka see küsimus on Eestis samuti üles kerkimas, et siin on üks tsitaat ühest intervjuust, mida ma tegin kunagi Eesti ühe kliimanoorega, kes väljendas samamoodi, et tal on see tunne, et ta elab kogu seda mure läbi suhtelise ükskõikse ühiskonna taustal. Et tal tundub, et tegelikult võiks nüüd praegu midagi ära teha juba selleks, et tal oleks kindlam tunne, kui ta mõtleb enda tuleviku pärast, aga tal tundub, et tegelikult siin ei ole seda piisavat jõudu ja tahtmist olemas sellega tegeleda. Ja siis kolmas komponent, et kuidas siis ebavõrdsus ja need keskkonna ja kliimakriisid on omavahel seotud, on selle kaudu, et ebavõrdsus avaldub ka vastupanuvõimes ja kaasarääkimise võimalustes. Mis see tähendab? Et see tähendab siis, et tavaliselt vaesemastel inimestel on ka vähem võimalust ennast keskkonnakahjude eest kaitsta ja kohaneda. Et me enne juba rääkisime näiteks maja renoveerimiseks, kindlustamiseks
on uuritud ka näiteks sellist võimalused, et kuidas ennast kaitsta siis nagu kuumalainete eest. Ja ka see on nagu või külmuse eest, ka see sõltubki väga sellest, et mida ma saan endale lubada, et kuidas ma saan oma kodu ümber ehitada, aga see sõltub ka sellest, et kus ma elan, et näiteks kui ma elan kohas, et kus ei ole näiteks piisavaid rohealasid või nad ei ole nagu sellises olukorras, et nad aitaksid jahutada nagu kuumalainete ajal. Et kas siis on mul päris palju raskem toime tulla ja see puudutab eelkõige inimesi, kes ei saa sealt välja kolida, et kellel ei ole nagu selliseid alternatiive, et kuhu võiks siis kolida. Ja tavaliselt need on need samad inimesed, kellel on ka piiratumad võimalused ja võimekused keskkonnaküsimustel kaasa rääkida. Et ka siin on uuringud näidanud, et erinevaid põhjuseid, et see võib olla aja nappus, aga see tihtipeale on ka seotud selle küsimusega, keda võetakse kuulda, milline on minu võimalused, võimekused, oskused kaasa rääkida ja ka julgus kaasa rääkida ja ka see on ebavõrdselt jaotatud inimestel omavahel. Kui siis mõelda, et just poliitikate peale, kes üritavad seda teemat siis adresseerida, nagu näiteks rohepöörapoliitikat, et ka siin on oluline sõnum, et siis vaadata, et nende poliitikate kaudu ei tekitaks uued ebavõrdsuseid. Sest, et kui kliimamuutuste ja keskkonnamuutustega tegelemine tähendab põhimõttelised praegus tarbimiste rohestamist, näiteks ökotoodet ja igasugused e-sõidukid ja nii edasi, mis tihtipeale väljendubki selle kaudu, et see on nagu kallis ja kõik ei saa endale seda lubada, et siis ta tekitabki nagu, siis tal on oht, et ta tekitab uued sotsiaalmajanduslikud ebavõrdsused ja siin on ka uuringud näidanud, et ka Eesti inimestele tunduvad sellised poliitikad tihtipeale nagu ebavõrdsed ja survestavad, aga mitte otseselt selle tõttu, et nad ei tahaks, et kliimamuutuste ja keskkonnamuutustega teemadega tegeletakse, vaid lihtsalt selle tõttu, et neid tundub, et see viis, kuidas seda tehakse, pigem tekitab uued ebavõrdsused juurde, et mis ei ole piisavalt arvesse võetud. Ma tahaks ka seda teemat korraks ühe Eesti näite puhul lahti rääkida. Üks minu lemmikteemadest roheline arengud ka Eestis ja ka siin avanevad nagu neid samasugused ebavõrdsuse ja keskkonnaküsimuste seosed. Kui me mõtleme näiteks, et kes on linna elanikute seas need, kellel on näiteks rohelisus ja rohealad kõige rohkem vaja. Et siis on uuringud ka näidanud, et just Eestis kõige olulisemad on need inimeste jaoks, kellel ei ole oma maakodu ja siin on ka erinevad põhjuseid, et miks seda ei ole, et kindlasti olete teie ka sellega kokku puutunud, kellel ei ole auto või oma sõiduvahendit, et siis maale sõitmiseks ja ka need, kellel ei ole need sellised suured rahakotid ja tahaksid võib-olla igapäeva elus ka veeta aega linnas tarbimisvabalt või nagu taskukohaselt. Et see tähendab, et see sõltuvus või nagu vajadus roheluse järgi, et see on ka ebavõrdselt jaotatud ühiskonnas, aga tihtipeale kui me mõtleme, et linna arengute peale, siis just need kohad, kus need inimesed käivad, on need, mis on kõige haavatavad selles suhtes, et kas need on võimalik säilitada. Et näiteks kaks kohti, kus just inimestel, kellel ei ole oma maakoht, elavad ka nagu seda vajadust välja loodusega koos olla, on linnast tühemaad ja kindlasti olete ka kuulnud Dacia ajanduspiirkondade saatustest, et ka need on just olnud sellised piirkonnad ja endised on, et mis on tugeva surve all ka, et panna sinna sellised profiitsemad ruumi kasutused. Et siis see tähendab, et nagu
ka siin avaldavad need samasugused seosed ja tihtipeale just need hääled, nende inimeste hääled on ka need, mis on kõige vähem kuulda, siis kui me mõtleme siis linna arengu ja ruumikasutuste küsimuste peale. Nii palju siis nendest seostest ma tahaksin võib-olla lõpuseks veel avada natukene seda küsimus, et kuidas siis toetada hea elu siis keskkonna perspektiivist, et mida võiks siis sellest perspektiivist lähtuvalt arvesse võtta. Ja tahaksin alustada kahe sellise, ma lasen teid ise lugeda, aga ma lihtsalt räägin juurde sellise väike nagu peegliga, et kuidas on Eesti ühiskonnad vaadatud kestlikud praktikad. Ja siin on antropoloogilised ja sotsioloogilised uuringud ka välja toonud, et ka see mängib olulist rolli, et kuidas meie kui ühiskond suhtume siis kestliku teemadele ja millega me seda seostame. Ja näiteks Aet Annist on siin uurinud, et kuidas tihtipeale oli tükk aega oli taaskasutusel siis sellise vaesuse silt külge, mille tõttu inimesed varustasid endale võib-olla rohkem ja tihemini riided, kui nad muidu oleksid tahtnud, et mitte langeda selle vaesuse häbi alla. Ja Lilian Pungase uuring on ka näidanud, et kuidas praktikad, mis Eesti ühiskonnas täitsa on endiselt olemas, et näiteks paranduspraktikat ja ajanduspraktikat, et kuidas neid mõnikord kuidagi ei tunnustada, ei nähta, et kuivõrd suur panus nad tegelikult võiksid anda kestliku arengule Eestis. Ja te natukene nägite juba, et seal on sellist väikest tabelit ka, aga kuna ma tean, et ise peate ka need tabelid siis täitma, et mida parata, mida muuta ja mida hoida, et siis ma võib-olla jätan selle veel saladuskatte all ja pärast võib siis vaadata. Aga aitäh ja ma loodan, et pakkus huvi. Aitäh.